Chari. So hey guys, welcome back my YouTube channel. Haino hai lamsogo haino hai production YouTube channel o. Hwnkhe ang phai si basa khaba jotono good morning, phung kaham. Tamo khainai tak se sisa se miya watwi wamani. Tamjani atom samo kwrwi anando wngkha, thwijin thwinai. Tabuk 8ta o se kisa basa sio ang. Tamni watwi akholo miya khe horo wao khe ba thanda wngkha khe ba tobo kolom liya kheno bo liya khe current bo thangya fan chang chang khe ba mwtwrwi thangma khai siliya. Phungai mosono koito ayam songse saimaliya aswk mwtwrwi thangkha. Tak basa kheno ang vlog khaikha hwnkhe vlog khaimani pore tabuk hwnkhe kisa hogana ta brush rok twi gana aga mwkhang rok suinai kuinai bachwi chwng ta mui songkha amo rok nokno phunukgwino. So tini vlog naitongdi ang tamo tamo khai eba biyang thangna nai. So phungai chiri chiri bachawani brush khaina phaimani oro sabo mase bachwini bwsajwk song se thaska achuk mai songlaijaknai khe di. Bo se mai songna rwngmani mai songwi tongo, omo bo khe parani no, omo bo mwnai no, omo khe bachwini bwsajwk mai songwi tongo ta bo khe. Nok thung ta. Ta hwnjaknai cha. O satung tong sini nogo mairum kwrwi ba mai lamwi narwkha mai kisa suknani bagwi nogo mairum kwrwi wng tongkha. Tai ani bokhorok bo onek mar wngkha bwkhwnai rok sitra bai mankhe ma rajak sini tini. Hwnkhe tabuk khe ang bazar o no wngkha nugwi mankha na bazar kwtwi dogano kisa kwtwi chana bagwi bathakjak ta kwtwi chawi kisa bwkhwnai rajak hwnwi. Hwnkhe tai nugwi mankha na yang yang omo khe xerox dogan kwtwi dogan ni phai ta khe xerox dogan khe tabuk khe bwkhwnai rajakna digi thaisinai ta ang. So guys, hwnkhe nugwi mankha na bwkhwnai rajak phaimani simple khe ma rajak kha tamo khe kolomo. A kolom mani bagwi kisa patla hai kheno umsong patla khainai bini je ranai khaina nangya mwchangya wngna se hinwi bo omo khe kisa kolok khe rwkha hwnkhe patla khainai bini aswk kolom aswk kolomo kisa watwi wabinai hai tak satung tong tongkha. Gwnela watwi wai paidrop sigo. Nokhla se kisi kho. Wngkha twi taisa tongkho nokhla ni. Bahai jani watwi wainai tongwi se rwkha tabuk. Taka hai satung tongmani ta sadi. Tei chasma tukubani aswk satung tongkha. Twi tukunani thana naimasa haino hai watwi se wairajak kha satung bak bak tongwi tongmase. Nainila taka watwi watwi se phaijak kha. O watwi rok bai wakha bo jala waya kha bo jala. Hi guys, hwnkhe nugwi mankha na, tini ang watwi wai tongjak kha. Omo hai khe tongma lai glak. Tabuk khe haino hai nokho kosom watwi wamani naila nok nuk sijak le waisa kosom wng thangkha aswk wakha. Ma thaichung satung bo tongo watwi o takhe direct se pura kosom kosom wng tongma sio. Tai tamo khainai watwi wama ba hwnkhe ani mwkhang bara no nugwi mankha na naikhe it saka achukjak thaske bo watwi o twi rok tukuo sipra para khe ta khe tukuliya ta mane watwi porthom waphuru tukui nakha khe ta khe tukuliya kwchapjagwi tongkha jaga achukgwi chop chop tongkha ta. Ma watwi kisa nangmani bokhorok tamjak hai thangkha. Hwnkhe ang tak mwkhra bai ani mwkhang bara thung tongo naikhe bo khe pala o thaske kwbakjak. Mane bo jephuru phano borok naisik naikhe pala o mang kaka hinwi borok naisik bwla. Aboni bagwi pala o bo kasajak ta. Finally, watwi kisa thaka, ayang naikhe nokho kosom pura mar wngsukha. Tamo wa khlai mang tongsi. O muphrai, oro kairwmani. Kaimani ya, bini sini achaima kwlaikha, tangkhe muphrai bwthai oro chwrairok thwnglai phuru, bachung bwsajwk thwng phuru oro bwthai kwlaikha na. Amo baino achaini aswk logwi thangkha. Yang khe nokho kosom siko tini sapo ai tini hopung wa o no. Saimala ta hor hor wa bai. Yang takhum rok tongthokjak hai thwnglaijagwi ko. Khitung parlainai. Kang, kang, kang. So finally tagle watwi thaka hwnkhe kisa kheto digi nokhormani andro gundra wng tongkha ta. The next day. So guys, hwnkhe tabuk hwnkha khe ang Champanagar bazar o phaijak ta hwnkha khe nokni bagwi kisa manwi rok pai talangnani hwnwi nai. Tamnai Champanagar bazar rok bo guri jakya balok kha ba khe tini kisa guri nai hwnwi nai. Hwnkhe bising bising hama se sai manliya, ri dogan rogo hapkha khe, "O dada এদিকে আয়, khe dada kom dame demo," ai sai manliya aino nihin laima se mark to. Champanagar bazar o thangmani rignai bole kaham kaham no ri pailaimani khe saimaliya oro bo phaidi oro bo phaidi thanglaima thanglaima kom dam khe mas phano rwnai kwrwi. So guys, hwnkhe ang nogo phaikha ba ama bai kwnwi musuk nahalaimani ta. Khe machine se tamni fan o tongma, fan chalo khai tongma hai. Fan o rijak uri phikhe. Kwthang ko kwthang khe. Ei, tower de tokbak. Ei. Bua oma, bua kolok kolok. Chikon tete tete sinai, chikon tete. AC bai baksa. Makhogwi tongkha tei bwkrang, bwkrang bai thangkha na rwjakmani. Fan guri, o, baya khu. Bwkrang tongma tongma rwjak khe. Chakra. Bukung, bukung purana la, bukung swise bwsarok bukung. Bukung. Mwnam bahai wngkha. Ei, yago se bikhi bini. Oro jani. Amtang khitung de. Khitung namo? Khitung. Koita yak nai gana aro e. Pasta. Dui, tin, char. Pasta ko bin bo. Oro chaita dang kha. Yang bo yang pasta. Soita ka bwla ha. Yesi si lekha ya, yesi, yesi. Yesi, yes kuda? Yesi. Pasta, pasta ka hai bo? Lekha di. Chikon chikon ni sije le. Chikon chikon de. Lekha ni la pasta ka. Haino hai horo thuna phaima se watwi swkang jok rwgwi rw ani nukhung bara hwnkha khe nok bisingo se hamna nailiya. A kona o mang, a kona o mang. Watwi khe belai kwlai tongo. Bono swkang.